Oke guys, kembali lagi sama Krisna dan di video kali ini kita akan belajar chord ukulele dari lagunya Ikke Nurjana yang berjudul Memandang. Oke, seperti biasa chord yang akan kita pakai ada C, ada F, G, E minor, D minor, sama B bass. Jadi bebes itu jari tengahnya di senar keempat fret ketiga, jari manis jari tengahnya di senar kedua fret kedua, dan jari telunjuknya di senar 1-2 fret ke 1. Itu bebes. Oke. Okay. Buat kalian yang mau main petikan, petikannya seperti biasa. Untuk di bagian verse, ref, bridge, dan refnya petikannya kayak gini. 3-2-1, 3-2-1. Kalau dipakai di lagunya contohnya kayak gini. Memandang walau selalu, atau kalau mau digenjreng yang paling gampang cuman ke bawah doang kayak gini. Memandang, atau genjreng ke bawah yang kayak gini. Memandang. Oke. Petikan sama genjrengan itu bisa kalian lanjutin dari verse, bridge, dan ref. Terus genjrengan yang kita akan pakai untuk sekarang, genjrengan itu kayak gini. Down up down up slap up down up down up down up slap up down up down up down up slap up down up down up down up slap up down up. Oke, pelajari dulu itu pelan-pelan. Karena ini lagunya hasilnya kan dangdut, jadi genjrengannya agak sedikit beda. Oke, kita mulai di bagian verse-nya langsung. Memandangmu walau selalu, tak akan pernah beri jemu di hatiku. Masih terasa merdu bagai di awal jumpa. Gampang banget kan? Terus kita lanjut di bagian bridge-nya. Ngiringannya masih sama kayak yang tadi. Itu chord B minornya ada cuma satu. Kita mulai. Mencari apa yang aku cari, merangkai rindunya hatiku. Oke, habis itu dilanjut di bagian refnya, genjrengannya masih sama. Itu ada chord G7. Buat yang nggak bisa G7, G7 itu kayak gini. Jadi jari manisnya taruh di senar 1 fret kedua, jari telunjuknya di senar kedua fret ke 1, dan jari tengahnya di senar ketiga fret kedua. G7 itu cuma variasi, nggak dipakai juga nggak apa-apa. Oke, kita mulai bagian refnya. Bulan bawa bintang menari, iringi langkahku. Malam hadir bawa diriku, berjumpa denganmu. Dua hati satu tujuan, melangkah bersama. Cinta hadir bawa diriku, menyentuh indahnya.